Moin zusammen, ik bin's wieder, de Harm, un hüüt speel ik wieder LS17 op de Porta Westfalica. Ja. Ja, liebe Freunde, so, de Futtermischer löppt doch wieder. 120.000 Liter geiht dor rein. Man soll es nicht für möglich halten. Ik heff mien ganzen Fermentierer leer gefahren. Twee Hänger vull gingen noch, heff ik noch ins Lager kippt. 34.000 Liter. Ach, ik wull de Tore tomaken. Oh Mann, ey. So, de kann nu lopen. Hallo? Allens to? Jo. So, nu will ik de Ballen noch reinlaten un denn is disse Sitzung ok Geschichte för mi. Ik kann nich goot. Warrt goot Tiet, dat ik op't Sofa kaam. So, de Ballen noch, wat hier noch so rümliggt. Kann ik hier woll sehn, wenn ik hier nu mittig hoochfahr? Dat kann ik. Dor kaamt wi. Dat is ja immer blööd, wenn man bi't Grubbern un so noch welke finnt. Dat is ja immer dämlich. So, harr man dat mit den Ladewagen fahren müsst, denn weer de nu vull west. So. Ik heff dor jede Balle 10.000 Liter. Na. Ach. Mensch. Heff ik? Heff ik. So. So. Un so. Ja, ik wull ja nu glieks noch Raps un so ernten, aver ik glööv, dat kann ik vergeten. Nee, de sett sik dor mit den Frontlader rein. Jo. Genau. Ja, dor mal hen. So, un den letzten Schrupp noch rin. Denn hebbt wi't. Unterbrechung wieder einschalten. So. Mopp. Jupp. So, war's das? Ik glööv, dat war's. So. Bei dem Ding hier bün ik ja drauf un dran to överleggen, of ik dor 'ne Wiese von maak. Oder nur Maisland. Muss ik ja echt mal drüber nachdenken. Oh nee, hier bün ik ja falsch. So, afladen. Ach, warte. So. Is dat ok gegessen? Hier heff ik ja ok överall wat hengesmeten, ne? Dat mutt ik ok noch ännern. Aber nicht mehr heute. So. Mist, warum heff ik dat woll schon allens afhängt hier? Ik bün blööd, ey. So, denn wi Gras, Heu, maken wi Stroh ganz außen, wa? Ja. Oder wohen is egentlich? Ah, leck am Busch. Is scheißegal. Nein! Na gut, zu spät. Jo. Abwärts. Hätt ik ok en beten graad hinstellen kunnen. Nich? Mal en beten graad randrücken. Jo. Beten weiter ran hätten se kunnen. Aver goot, dat maakt wi naher, wenn wi de nächsten rinstellen. Ik krieg dat noch kaputt. Runter. So. Mal kieken, of ik de röverdrücken kann, du. Nich so, wie ik dat woll will. Schade. So. Von Gabel genau op Null, genau wagen, besser geht's doch nich. Oh, na, wenn dat mal wat warrt. Kummt ja noch jede Menge dorto. Ja, dat hängt ja jetzt op half acht. So, okay. Aver fallen will er nich. Höchst konzentriert bei der Arbeit. Ik vergeet hier sogor dat Erzählen. Boah. Nein, du musst noch weiter rüber. Irgendwie. Will er nich. Na ja, denn lass es. Mir soll's recht sein. Ein Stapel muss da noch drin, wenn das noch passen würde. Probieren wir gleich mal aus. Ah, passt wunderbar. Wird auch hier schief reingefahren, ne? Und is schief auf der Gabel, das kommt auch noch dazu. Und mit Gewalt gerade drücken, ja, ja. Zieht immer wieder zurück. Egal. Besser geht's nicht. Eins, zwei, drei, fünf Stück gehen noch, ne? So, ihr seid der Rest. Der Rest vom Schützenfest. So, das war's. Und ich jetzt in die wohlverdiente Mittagspause. Frontladergabel und so. Ich glaub, das kann ich schön hier hinlegen. Schön, was zusammengehört. Klack. Jo. Die anderen beiden auch noch eben. Palettengabel. Da haben die auch ein Plätzchen. Oh. Ha. So. Na, wenn dat nix is. Un den ollen Kübel. Fertig. Ja, Leute, und wenn ihr wissen wollt, wie es weitergeht, dann schaut euch den nächsten Teil an. Das dauert ja noch eine Weile, bis ihr da seid, wo ich jetzt schon bin. In der Zeit, während ihr das macht, werde ich die anderen Felder hier bearbeiten. Und dann sehen wir uns wieder. So, ich wünsche euch was. Bis dahin. Winke. Die saugen hier alles ganz schön voll.